Ani kaisa sungmung kubui hamjak matamo. Ani phirok mung hingke salsa buri khoroksa parko dukho nangjagui asuk tongpuro aro pura khoroksa bini ganao asuk phaikha buri abura bai kok sakha haikhe buri oburano dadu hunei kaisa kok sungkha dadu kubui hamjakma baunahi haikhe dadu oburi no dakikha thangdi o park ni jotoni se khomnaitok kholi tubudi hinui haikhe buri sakha akon dadu ang tabuk no tububa no kisa nasingdi hinui aboni ulo buri khum khonla bagui parko berai naikha after 30 minutes buri khum mamudi aboni ulo dadu sungkha oburi no tamongkha nang jotoni se khomnaitok nugliada haikhe oburi hai hinui sakha dadu ang parko khum ekdom naitok mankha haifuna ang aboni slai tebo naitok khum naitok na bagui hubni jaga thangkha but ang aboni sai naitok khum manliya bolo ang teisa anaitok khumni gana thangkha kholna hinui haifuna a naitok khumno bui kholui tlangui thangkha haikhe dadu sakha oburi no abono no kubui hamjakma hino jonglai je manmani apo bai phano ongjakya tebo kaham nai tuklayo bolo taisai bini thani no ma thango but bo afro buni ngi thango so always respect your love because borok kaham bele kisa osungsaro abuni bagai no please abo hai borok kahaman ke taya kardi belai hambai no pulani simi paithak jora ani video nai tuma bagai te ani channel no subscribe khaina bagai koijawo te bell icon no click khaide next video nai bagai tai like share khaide ni friends ma hambai